Lakhain ko rapo nilip MSC constituency ke parlo Koilamati hawar Joyram Terona rong Semelangso alang roy culvert along Inglong ana Jasimet RV ke theke jang pena jo Koilamati ben phangchirop Khanari upper day room kedam kebang kachelenga raratum gari motor kacheleng ja phan kisum kechechak nang Hako ko sar saratum kipupu pai pai lote ningkreng sowang jir aporlo posi sar saratum chethan than bonta non peneng ke botor bokan ka chelar prek jega son athe non malomsi becheng chemandedlo Koilamati pen phangchirop inglonga habar kedam ke bang raratum pai pai chekro ni phain kora pho ajo por phai kre isia por malom pen RV ke jangka chemit medet pena jok Semelangso alang roisu culvert along lank the kang bagaju kitan raga joini kalwara long ki boi ang han along le anta lang pon pin pena jok pai pai ni phai inkoira trok ani narlo sunian ta gari motor chelengon edetlo bonta labangso kalwara along kahing no dim aklong siluni jan borpothar road division atum kaselama sai claim pon pelang jongsi prabjin pen ladak selam pon pe pulotang te rong inkoi so se inglong na pen thoi ka chelenga atum sumpik chetong nang kok ta the athema Komane non amat ke so pulote hospital ke dam ke bang aphan sumkrumpo lo ke chare aphan ke dam ke bang pencheng lo katora dokoglo labang so towar ke dam tang ke AACCM Dr. Tuliram Ronghang MLA Dr. Numal Momin Nilib MSC Pabitra Rong Piatum Inglong Phangchirop Rengma Festival ahuta CM pen labang so towar ka selam ponje aphan lamcha pitekanglo lapen MSC election aprang prangta MSC lapen MLA atum vote kereka maya long lamchak piponlo bonta non election dam jui pen lamchak chiting ne det pusi rong araratum ningje ponrinti labang so lang thi bange patumi pen arbit nilo lapen ke toya jo apor un husil bang so karwar lo bange lang back lo lapen joksil bang so lang thi pen joksil bang so towar bange toya jo si kurla pen jok kidam ke bang patumi ke sisa lo bang so towar la ke jag ero mer puto trina thangchirop pen khanari lapen ke party room la kado we rong senior cap athagula bang so towar la cheleng nasi keso gun el pen prekyam bang so towar pen si DNS kado isme claim pon lo seme to ye por un hul bang so towar bang lang thi pen jok bang so towar hino dak pen jok no mangai cheleng bang seme kisung lo nasi bang so towar prap jin pen KAC mate council keja chari CM lo Dr. Tuliram Ronghang ahin pen prap jin pen bang so towar kaselam pon je phan prap jin pen bang so towar cheleng pon lo ye phan ki claim je phansi nitum so media hoi pen ngrilo Jongsi nilitum inglong araratuma phanta kang hon pen kangjin so dolang pulote non prabjin pen lamchak ki pipona teng saideng pon serak nangji pusi Joyram Teron arong pen Joyanto rongpi Samsing rongpi upper degrum Lokhiram rongphar arong pen Bindo rongphar Semsing rongphar lapen raratum KAC CM Dr. Tuliram Ronghang MLA Dr. Numal Momin MSC Pabitra rongpia tuma phan chuning ripon sila mangso tuwa prabjin pen nangka selam piji phan CM ke hai Tuliram Ronghang lang ni phan nami chuning rilo lapen local MSC Pabitra rongpi lang ni phan stame chuning rilo labangso atuwar prabjin pen non mat emergency bangke la culvert along bangke itu makisung lo non serious berutang tu ni tum rong so tum kelo si kecelang ke ponje phatame ata siksak bukok lo si prabjin pen nang kerabja phan ni tum ahin pen chumilo Koilamati pen Samson Inti Karbiang Long Live